Tuchun Pathian nih lam a kan hruai i hmunkhat te ah kan i pum kho, thawngṭha i hrawmṭi kho ding in lam a kan hruai caah Pathian min thangṭhat um ko seh. I nihin hi kan theih bantukin Kawlram lei ahcun thlaithar zarhpini tiah kan ti i a hlei in Laitlang a hlei in khuate deuh hna cun kan lo chuak thingthei hanghnah pawl tirawl pawl biakinn khat in dan khat in kan chiah i kalnak tiang hmanh um loin kan rak chuahpi caan a si. I kanmah lung innpi zong ah khin hi bantuk thlaithar zarh caan ahcun kan biakinn hi banhla le fu le cun thingban bok le te hna khin kan ṭap cio hna i zoh dawh tak i banluang kum hna khi kan hau i kan phun i ban ban hla an rak thawhmi kha khiti a rei a vu ning ti khin kan hei ṭet hna i a tlai tak bantuk phun khin khatalei khin kan ṭet hna cun khatalei khin thingban bok kum hna kan va saam i thingban bok kum hna khin kan thlai tai zoh dawh tak khin biakinn kan ram cun pumh a vun dih bak khan Khrihfa upa pawl kha he chan mah kha thlaithar pawl phawt zam ah khan an rian kha an buai ngai i Pathian zaangfah dan pastor te cu dawt ngai cu kan si i archuak nak ah khan a ṭha deuh te kha pastor pawl kha hei kan phawt zam i i cu khawh nu cun a dang a thei deuh mi tete pawl zong kha anmah Khrihfa upa pawl zong kha i phaw ve kan ti hna cun upa ve upa i phaw ve kan ti hna cun a va thei ti sia cun lakah kan zohkhenhmi te hna zong kha tingco ve hna seh ti bantuk te kha kan i ti hna i nihin cu kan i lawmh ni caan khi a si. I Pathian sinah lunglawmh kan chimmi caan a si. I phun ah sin kan chim cia cun Bawipa kan i lawm tiah kan timi kha kan i lawm tiah kan kai kan ti sawh khi si lo. Kan i lawmhnak theitlai theipar pawl kha tlik tein kan rak put. Chungkhar pakhat nih cun facang he, fangvoi he, cun zil he, mai he, cun thingban bok he an cin si ahcun a phun tling te khan an rak chiah dih. An rak chiahmi hmanh ah khan a ṭha bikbik kha an rak put i an rak chiah caan a si. Hi cuticun kan rianṭuannak chung khan theitlai te kan i pawl kha rak chuahpi mi caan a si ti hin kha bantuk a pem vemi pawl kan ca cun lungleng ngaingai khi si. Kha bantuk hna kha kan hmu ngai thul, kan mitthlam kan hung cuang thul i khi khin kan lung khi a leng ngaingai. I hika hi cu rianṭuannak ram tu ah kan ra, cinthlak kan ngei ti lo, dumhau kan tuah ti lo, Hannah nute ceu ceu nih an ṭam an put i Chin House ah an hung thawh i cu lawng lawng cu tu hi hika zong kha rak phan lo i vun vun phan ta selaw kan vun zoh ta selaw a ṭha ngai nga na tein hika a phanh in cun le tuzan te kan i mat ti hoi le lo a poi deuh i hika te pakal ko seh tiah kan ti i Chin House tu ah a tang ve i hika hin cun kan rocang ngai ngai i Lai lei kan sining kan ruah tik a si si ahcun Lai lei ahcun kan pawcawmnak caah kha tisik an hnah pawl thingthei pawl kha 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 kan pawcawmnak bak ah kan hmanmi hna pawl kan cinmi hna pawl an si. Kha cu kan Bawipa kan i lawm tiah kan rak tuk i cuticun Pathian sinah lungdong kan chim tawn. Phundang kan chim ti si ahcun kum khat ah voi khat hi Pathian sin lunglawmh kan chim caan a si. Hi ni zong hi kannih ram kan um ca hin Pathian sin i lunglawmh kan chim caan a si. Lunglawmh kan chim tikah hin atu in pa biak sinah pa biak tu ka lawm tuk tiah Pathian in zei ruang dah naa lawm? Zei ruang dah ka cung ah naa lawm? Tiah a ka ti ko. Aw, mah ka te na ka bawmh caah kaa lawm. Cu na ka ṭhenh caah kaa lawm ti bantuk kha ei. Cu kan i lawm kan ti tikah hin a sullam um loin a ruang zeihmanh um lo pi kan i lawm tiah ti khawh kha a si. Cucu a ruang a um ah khan cun kha a ruang thil ṭha a kan tuahpiaktu, a kan petu, a kan bawmtu sinah khan kaa lawm tiah ka chim a si i hi ni caan hi hika a rak chuakmi kha kan nunnak zoh kan si lo. Zeitluk in dah Pathian thluachuah kan co cio. Zeitluk in dah Pathian thluachuah kan hmuh cio. Cu pa cun Bawipa na cungah kaa lawm tiah kan hun timi kan hun ti zer. I Lailei nih kan lunglawmhnak langhternak caah kan thlai khi kan thlakmi chungin theitlai theipar pawl kan zunmi chungin a ṭha ṭha pawl kha kan rak chuah dih bantukin nihin ni hin dah kan chuah maw ti kha vun i hal na cu law chuahpi lo kan tam kho. Ngai kan ti si ahcun chuahpi khawh kan si ve cu. Lunglawmh kan chim kho ve cu. Kan chim khawh ko bu ah kan chim lo sual si ahkhan cu hmailei caan ah chim khawhnak ding thazaang la ṭhan hna usih. Hmailei caan chim khomi si hna usih ti zong kha hun chim ta ka duh i i khakha kan chim le chim lo kha cu um rih seh law naite Kagau Talk Group biaruahnak ah khan ka rak thlah cang bantukin Pathian nih a ka dawtnak te hi hi te si ko tiah kan nunnak te a ummi te kha kan hun i hal te hna lai i kan chim te hna lai te zong kan ka rak ti caah khan i ka vun in hal ta hna lai tu hi kha vun i ruat law Bawipa na cungah kaa lawm ko tiah Pathian sin i kan hei chim hnga dingmi te khi khi te khi kan zapi theih te ah a chim kho khakha vun i sawm ta hna selaw hika lei hin hodah pakhat nih vun kan chim piak ta tuah law Bawipa kaa lawm tuk ko tiah ka thinlung te bak in ka ti ka kaa zong ka ti ko tiah timi te Pathian dawtnak hi te cu ko rel khawh te a si ko tiah a timi kan um si cun ale hin vun chim ta tik law pakhat hnih thawng tal nih cun kha lei kha rak ra ve lai e nan chim lo sin khan sawh hna lai hi vun i ruat u Sa cio nih vun chim ta lai. Kaa lawmhmi a si cun amah Pathian hi ka zumhmi hi amah nih misual keimah a khamh ka zumhmi pakhatnak kaa lawmhmi a si. Cun Paul cun hi bantukin vawlei cung ummi Julian siseh vawlei pi hmanh hi co hmanh selaw amah lo in cu pakpalawng si bantukin amah khamhnak a hmuhmi pakhatnak ah keimah caah cun a sang bikmi le hmual a nei cem bikmi a lawmhnak a si ti chim ka duh. Cun pahnihnak ah hika ah hin Korea ah hin siangkhai ding tikah ka tong u. Hika siangkhai chung zongah herhbaumi baya rian siseh, cun cun umnak inn zong siseh, cun Khrihfabu hika ummi Khrihfabu cu bai Pathian nih bai ah innchungkhar a si hika ummi innchungkhar hen Pathian nih lawm tein kum khat chung kum hnih chung tiang kan kal ding zong hi mah Pathian dawtnak thawng si timi zong hi kan chim duh. Hika kum chung zong ah innchungkhar hen tu ni tiang Pathian nih thawngpang ṭha a theihter mi zong hi Pathian dawtnak le bengnak thawng si timi zong kha kan chim duh mi si tampi ka lung. Lo pakhat in Pa nih cu nihin tiang dapnak a ka pek ruang hin ṭuan khawh kawl khawhnak a ka pek ruang tam tuk aa lawm. Cun ka si khawh tawk ka tlamtlin le ka phutnak ruang um loin nihin tiang dong loin a ka cawm caah ka lawm tuk ding kha chim ka duh. Ai kam sang seh. Zeizong Bawipa sinah kaa lawm. Nifa ka nunnak ah ka sual ka palh tuk Bawipa hmaiah ka si natein ka halmi hi Bawipa nih a ka pek zungzal. A ka leh zungzal i aw Bawipa tu ka sual ka palh buin ka halmi ti hi a ka pek zungzal cun Bawipa hi a ka dawt khun rua ti bak in keimah bak in kaa ruah. Mah tihin nian ni caan zong ah kan kan lei caan ah ka ka hawng te hi a tha. Mah tin khua bang cu ruat i oh min ka hawng ti ka thak len sala zei na ka tuah ka leng ka chuak sai lo ku ka hum kha lo. Ka ti ka hun tan ti Bawipa ka lung tuk. Oh damnak hi kan kan nunnak ah hin Bawipa kan theimi le kan pum i kan thlarau damnak kan pum damnak a kan pekmi hi Bawipa kaa lawmhmi ka ti kan nunnak ah kan dammi hi zeitindah a sunlawi timi hi tangka tampi neinak in damnak kan hmuhmi hi Bawipa kaa lawm tuk ka ti Bawipa cu hmun lawmhnak si tampi ka nei. Amen. Kan lawm tuk. Pathian ka caang a that timi hi asinain donghnak ka chim lo cu. Zeicahtiah ka nunnak ah a caan ahcun thlichia le tilet nih a ka len tawn ti bantuk in a caan ah cun ka nunnak ah hin thlichia a hon hran i bia a fakmi ka theih caan zong hi a um. Sihmanhsehlaw hi caan ah kha vialte cu ka tei khawhnak ah thil cu Bawipa a si. Cun ka nunnak ah mi bawmhnak ning nih zei ka tuahnak ko miphun dang ah miphun dang ram ah a si ko lai i Pathian nih a ka bawmh le tiah khi ka minung hawi dang sinah mu mi bawmh khawhnak hi Pathian nih a ka pek Pathian ka tlak lo zongah a ka cawi tiah miphun dang sinah hin tiah mi bawmh khawhnak le thil tuah khawhnak hi keimah ta lawng sinah hawi caah khin ka ti khawh tawk tein zapi caah tuah khawh lo man ah ka tuah khawh tawk minung caah khin ṭuan khawhnak a petu Pathian hi ka cungah a ṭha tuk. Pathian nih a rak ka thim hrimhrimmi ka si i Pathian nih hin hika ram zong hi a ka chiatu Pathian si i amah nih hin hman a ka herh timi zong hi fiang tein ka nunnak ah hin ka hmuh tikah kai lawm tuk. Ka nunnak zong Pathian nih thluachuah a ka pek. Amah dawtnak hi tingco dingin a ka philh lo i amah nih hin keimah ṭhatnak um loin amah Jesuh Khrih thisen thawng khamhmi a fa a ka siternak cungah hin lawmh loin ka um kho lo. Cucun Pathian hi ka caah a ṭha tuk. Nihin ni tiang ngandamnak a ka pek. Nihin ni tiang zei ka tuahnak ko le miphun dang sin ka um kal si zongah kan Laimi sin ka um si zongah Pathian nih zeizong te ka tuahnak lam a ka hruai i khat in nikhat kar a ka hlantertu hi Bawipa a si i nikhat hnu nikhat cawlcangh khawhnak a ka petu zong hi Bawipa a si. Cucun tangka kawl khawhnak a ka petu zong chambau tein ka minung hawi sinah ningzak a ka chia i a ka cawisang pengtu khi chawva zong a ka petu fenh ei zong a ka petu amah Pathian hrimhrim a si timi fiang te ka hmuh tikah lam lo in ka um kho lo i lawmhnak in chim lo in ka um kho lo. Cucun sianginn kai khawhnak tiang a ka petu ka sianginn na thi zong a ka pek piaktu Pathian a si i hawi sinah cawlcangh khawhnak a ka petu zong hi Pathian a si. Hmailei zong ah amah nih a ka hman lai i thluachuah a ka pek hrimhrim lai timi zong kai ruat tikah Pathian sinah hin zong lo kho lo. Zeizong te ka hmuh ko mi amah Pathian thawng lawng te si i Pathian thluachuah ka co hringhran timi lawmh lo in kho lo amah sin ka Lawm tuk. Atu cu ngaknu tlangval sinin zaangfahnak tein vun theih ve kan duh ko. Ngaknu tlangval a simi Ngaknu Lian Lian nih Pathian nih a kan chim piak ko. Damnak caan ah keimah ka thlacam ah ta hmaisabik ka thawk bikmi cu Bawipa in damnak caan ah in pek hi lungawi thu ka sim hmaisabik. Cu le mi mi tampi cu an an lian an lian tak i ei le in ding tla tam tak an nei ṭheo nain sinain ei thei lo i dam cak lo te an um. Ruangah kei cu Pathian hnen i rawl kai zikik ka thlacammi ta Bawipa na laksawng pekmi ei thei dingin damnak caan ah i pek ruangah lungawi thu ka sim ting Pathian he lungawi thu ka sim ṭheo. Tampi lungawi. Oh. Ngaknu. Ngaknu nan tha an der paro he. Kan ton le kan lung hi si hai hei te in a si ta pro bon to a na te in ka ne chin ko kan phu lo le kan tok lo ni chen chen he kan do si ta ke ma chu he si ta thil thai kan thai a kan na hi Pathian hi ti chun Pathian hi a duh lo ma hi rep kho ka zom lai ke kan ma le le te la o tha dan mo rep kan ti kha khin kan zual chi a si Atu chan ah Facebook khi kan tong Bible ca nang khi Bible ca kan rel ah hin chapter pakhat ding ding hi thazaang khi kan ngai bantuk khi lo. Nai kha Facebook kan tong ahcun nai pakhat pahnih zong hi zeitin a dih zong kan thei lo. Kha te hin ah hi Pathian hna hna ta lo ti ka thei. Kha te hin Bible ca hi ṭhat lo in rel kaa zuam bu ah khin caan hi zeidah dah ka pek deuh ding si ti ka theih ko bu ah khin a thil ahcun Pathian duhnak mah duhnak kha kan tuah deuh. Kha te ah hin kha zong hin Pathian nih hin zei ti lai ka sualmi hi kha kana bia pakhat te si a tampi khi um ko. Nai kha hmanh ah khin kan sualnak hi ngan deuh mi zong tampi khi kan tuah sual ko. Sihmanhsehlaw kan sual ning hi Pathian hin dah kan tat lo. Tuni tiang nunnak damnak kan pek. Hi ai kha umnak in hi rel cawk lo in maw Pathian nih a dawtnak hi kan hmuh tikah khin Salm Sam catialtu nih a chim bantuk khan Kawlca te khi si ko nain 116 ခုမြောက်သောစာရာပိုဒ်ငယ် 7 ငါ၌ထာဝရဘုရားပြုတော်မူသောကျေးဇူးအလုံးစုံတို့ကိုအဘယ်သို့ဆပ်ရမည်နည်းတဲ့ Kha tikin Pathian nih a kan tuah piakmi hi Jesuh hi zeitindah ka cham lai timi hi ka lung ah ka ruat dek hi zeitin hmanh nih kan tuah khawhmi khi um rih lo. Kha te khan a nung rihmi ka caan hmailei ka rianṭuannak Pathian nangmah nih na duh ning hin timi hi ka lung ah hin a chuak tawn. Sihmanhsehlaw kha a chuah bu ah khan Satan zong kan tha del tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawt, a kan zaangfah mi nitin te kan hmuh piak hi kha le te lai. Lawmh zia khi Pathian khi Satan cun minung pakhat le pakhat a ka dawt tukmi te nih zeihmanh tuah piak kho lo hmai khah lo bantuk hin Pathian hi a hmai khi a khap lo cun Pathian nih a kan dawt hrimhrim timi kha kei zong nih lungdong bia ti kha langhter ka duh ka lawm. Tuk. Hi a caan kan ngei ti lai lo caah mah bia siseh law hi atu i a chimtu vialte zong kha kanmah sin lawngah nan chim si lo Pathian sin tiang nan chimmi a si. Pathian nih kan cohlan piak seh ti kha vun chim ta ka duh. I mi tampi cu kan nunnak ah hin hi khua kan ruah setsai lo caan zong hi um ṭheo tawn i hi kan hei nung ve ko hi kan hei kal ve ko kan hei ṭhu ve ko kan hei kan kan ei kan ding ve ko i mah bu te zong cun Pathian nih hei kan dawt ko i i lunglawmh awk lunglawmhnak chim ding a simi par zong kan chim lo caan zong um i kan hei chim caan zong cu um kan chim lo zong ah khan Pathian nih hin hei kan dawt ṭhiamṭhiam rih i cuti te cun nunnak kan hmang i mah cucun hmailei caan ahcun Pathian sinah lunglawmhnak a chim khomi kan si ding hi a herh ngaingai a biapi taktak. Cun Pathian sinah lunglawmhnak kan chim khawhnak hnga ding caah hin Bawipa kaa lawm tiah kan ti khawhnak hnga ding caah hin hawi sin zong ah hin kaa lawm tiah vun ti khawh kha a biapi ngai. Cun Bawipa cung zongah Bawipa cungah kaa lawm hih tiah zapi sin i vun chim khawh zong kha a biapi ngaimi a si i mah cu hmailei caan ah kannih CMC member pawl chungtel paohpaoh hi Pathian sinah lunglawmhnak a chim khomi, a chim thiammi, lunglawmhnak thluachuah a rel khotu, a rel thiamtu Pathian kan upa kan si ding hi ka duh ngaingai ve mi si caah khan khati kha kan hun tuahnak a si i Pathian tu nih thluachuahnak kan pek piak ko seh ti kha vun chim ta ka duh. I nihin hi thlaithar zarhpini Thanksgiving Sunday tiah cun kan ti i thawngtha chim ding kaa thimmi hi kaa timhmi hi a tlangpi ah minmei pinah niceu a um tiah ka tar. I khatalei ka vun ruah cungmi hi ka tlangtar ti le nihin ni Sunday kan hmanmi hi aa khat lo maw ti zong ka thin cu um nain i ka duhnak pakhat te um caah khan khate tu kha in hrilhfianh khawh ka hun zuam ve lai i lungsau tein ngaihpiak khawh zong hun ka zuam ve u tiah sawm kan duh hna. I kan i ruah ṭi hnga dingmi Baibal cacang hi Salm phung 107 caang 8 in caang 9 tiang si lai i hmunkhat tiah rel ṭi hna usih. Cucaah Bawipa cu a cung i thil ṭha a tuahmi caah khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lung hrimhrim awk a si. Ti a halmi kha an tihal a pekter hna i rawl a ṭammi kha thil ṭha in an paw a khimter hna. Matthai dal 6 caang 20 le caang 5 in 30 le caang 3 tiang sau lo kan rel hna lai. Cucaah cun nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kongah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kongah lungrethei awlokchong in va um hlah u, an ti hna. A ngaingai ti ahcun nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? A zuang lengmangmi pa khi zoh tuah hna u. Thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zongah an rawn bal lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi nan Pa nih a zohkhenh ko hna. A si ah nannih cu pa nakin nan biapi deuh lo maw? Nan lungre a theih le nan awlok a chon thawngin nan. Cucaah zeicahdah hnipuan kongah nan lungre a theih? Ramlak i a khomi lili pangpar khi zoh tuah hna hmanh u. Rian an ṭuan lo, hnipuan zong zeihmanh an i tah lo. Sihmanhsehlaw hihi kan chimh hna, Siangpahrang Solomon hmanh kha thatuk khan a rum ko nain hi pangpar hna lak i pakhat tluk hmanh hin aa dawhmi hnipuan a ngei lo. Sihmanhsehlaw ramlak ramkung nihin ah a hring i thaizing ah mei chung i an paihmi ramkung hna a thuamhtu cu Pathian pei a si cu. Amah nih cun nannih chinchin cu thuamh loin an um hna hnga maw? Nan zumhnak a va hme hringhran dah! Cucaah khuazei in dah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai? Ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai, tiin lungrethei in um hna hlah u. Hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpi zungzalmi pei an si cu. Vancung khua i a ummi nan Pa nih hi thil vialte hi nan herh dih hna ti kha a hngalh ko. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi a pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Kan relmi Cathiang kan i thluachuahnak kan pek piak seh. I hi Bible cacang hi kaa thim i i a tlangpi ah min nei pinah mi ceu a um tiah ka tar. Hi a ruang cu zeicah a si kan ti si ahcun ho paoh zong nih hin kan chim ṭheo tawnmi kanmah pastor sin zong hin an rak chim ṭheo tawnmi kan chim cio ṭheo tawnmi cu ah kan chung cu kan santlai lo tuk ee cheuhra cheukhat zong kan thawh kho lo ee thlaithar zong kan thawh kho lo ee khi kan har tuk caah kan herhbaunak a tam tuk caah kan thawh kho lo ee ti pawl kha kan chim ṭheo tawn a si. I mah khakha kanmah kan herhbaunak kan zoh tikah kan herhbaunak a tam tuk ruangah khan kha pawl kha kan pe kho ti lo. Cun voidang zong ka chim pah ṭheo tawnmi cu rum timi le sifah timi ai hin phun hnih an um. A cheukhat cu kan si a fak an ti tikah khi an si a fak taktak maw timi khi Kawlholh kan chim si ahcun tabavuah bak in a sifakmi. Cun a pahnihnak cu hnaishin in a sifakmi pakhat le pakhat he i tahchunh ruangah a si a fak ee a timi khi phun hnih an um. Rum ti tik zongah pakhatnak cu a rum taktak komi Pahnihnak cu mi he vaa i tahchunh a khin hawi hlei in a ngeih deuh ruangah ka rum a timi pawl khi khi kan um ti si. Cun zei ruangah dah ka sifak tiah kan i ti tawn kan ti si ahcun a si a fakmi taktak pawl cu atu ah Israel ram khi vei thetse ram a rak si i atu cu an sersiam dih cang. Ramhring thingkung hringhring te hna an chuahter dih cang i tisik an thah te zong an chuahter dih cang. Ramdum ah an ser khawh cang. An rak ser hlan i thetse rawn a rak si lio kha mah kha tabawa bakin kokek sining bakin a sifakmi ram cu an si. Atu ah Laitlang cu kan sifak ee tiah kan timi pawl zong khi zeitin dah si kan ti si ahcun kan ram in a chuakmi pawl a um lo ruangah khi ruang khin kan sifah si ti si. Cun a pahnihnak i si kan sifak he kan ti ṭhan rihmi cu zeidah si ṭhan kan ti si mi he kan vai tahchunh ruangah kan sifahmi kha anmah nak kan nuam deuh caah kan mah kha kan sifak tiah kan hei ruah sualmi khi si ti si. A ngai cun Laitlang kan sifak kan timi khi belh kan ha kho kho rih ko tisik an hnah zong kan thi a kho kho rih ko cu khi Israel ram hawi hlan i thetse ram a rak si lio he hei tahchunh ahcun kannih cu kan rum tuk rih cu kokek sinak kan rum tuk rih cu asinain kha an rak sersiam hlan Israel an rak sersiam hlan ah khan kan i tahchunh duh lo riangmang i Kachin ram lungvar te hna chuahnak Shan ram an vawlei a ṭhat tuk i tisik an hnah phunphun a chuahnak te hna he tu khin ram rum ram ṭha timi he tu khin kan vai i tahchunh ruang tu ah khan kan nih kan si a fak ee tiah kan ti ti bia khi si. Cu bantukin nihin ni ah ai kei cu ka pe kho rih lo ee tiah kan timi te hna zong khi zeicah a si kan ti si cun kan hawi nih ṭaihkhan an ngeih ruang Rangoon ah ṭaihkhan an ngeih ruang khan kei zong ṭaihkhan cawk ka duh ve kan hei ti ruangah cun motor an i ngeih ruang khan motor zong cawk ka duh khi ee hei ti duh cun myo kum hrawng ah inn hmun hmun hnih an i ngeih cang lai cu ee tiah kan hei theih ca khan inn hmun hmun khat te tal cawk ka duh rih hei ti hrawng hrang i anmah kan i tahchunh ruang ah khan kan si a fak tuk rih i cheuhra cheukhat te zong ka pe kho lo ee tiah kan ti hna. Pek ding a si tiah timi hna kan pek khawh lonak kha ruang khan rak si ṭheo. Kha khan zeidah a cang ṭhan kan ti si ahcun kha bantuk ruangah khan kan pe kho lo kan ti i kan pek khawh lo ruangah khan kan si kha a fak chin lengmang rih hoi. Cun a poi ngaingaimi cu tangka ngeih lo sifahnak in thinlung put sifah hi ṭih a rak nung deuh hoi cu. Thinlung put sifah hi ṭih a rak nung tak cang mi si. Na thinlung si a fah si si ahcun sualnak tuahnak misual timi he hin kaa neih cang ti kha hal ko. Na thinlung si a fah tuk si ahcun cucu ka ngei rih lo ve, khakha ka ngei rih lo ve, cu ka tuah duh rih e ti pawl kha a ra thluahmah lai. Na herh baunak kha a tam chin lengmang lai. Kha tikah khan cun Pathian sinah pek hnga ding timi zong kha na pe kho chin lengmang ti lai lo. Mah tikah cun Pathian sinah naa pumpeknak a zor deuh ah khan cun Pathian thluachuah zong kha a pit deuh ve hoi lai. A caancaan te ahcun ah hi na tuahmi a ṭha ko, a poi lo tiah Satan nih a kan ti lai. A caancaan te khin Satan nih khin thluachuah pek khawh si ve cu mu. Satan nih khin caancaan te khin thluachuah kha hin pek pah lai i mah kha eh Pathian thluachuah si ko te na i ruah lai i Bawipa kaa lawm te na ti ṭhan lai. Khakha Satan nih a kan hlen chin lengmang lai. Kha nih khan cun nang kan tlau chin lengmang lai. Kan tlau chin lengmang lai. Kha nih khan kan daithlang chin lengmang lai. Pathian nih ka chaw ti ko mi zong kha pek lo khan kan um chin lengmang lai. Kanmah ta si te kan ruah chin lengmang ko lai. Kha nih khan Pathian nih kan hlat chin lengmang lai. Khakha kan zumtu mi hna caah ṭihnung ngai a si caah kha bantuk Ka harnak na timi kha, kha ka harnak na timi pi kha ṭih hlah. Kha pinlei ah khan niceu um ko ti kha kha chim ka duh si. Cun ca ka rak rel balmi te hin zei a um ti si cun aung nai tu hnen shung nai tu tiah timi ca rak si i mah ahcun ရှုံးတဲ့လူကတော့ သူ့အပေါ်မှာ တိမ်တိုက်ကိုပဲ မြင်ပြီး ညည်းညူတတ်ကြတယ်။ ကျွန်အောင်နိုင်သူကတော့ သူ့အပေါ်မှာ တိမ်တိုက်ရဲ့တစ်ဖက်မှာ နေမင်းကြီးရှိတယ်ဆိုတာ သိပြီးပျော်တယ်။ Hi ti duhmi cu a nunnak ah teinak a hmu hnga lo dingmi minung pawl cu an cung i ummi minmei zaampi khi mah tiang ah khan mah minmei pi cu ṭihnung tuk, mah minmei pi cu a poi taktak si tiah an ti i cuticun lungrethei khin an um i an nunnak ah an re a thei lo. Asinain a nunnak ah teinak a hmu hnga dingmi minung pawl, teinak a hmu hna pawl cu kha a cung i a ummi minmei pi kha zeitluk ah a chah i a hnah ai ṭih a nun ko zongah aw mah minmei pin lei ah khin niceu nika ceu pi um ko ee ti kha an theih ee. Cacun atu i ka tarmi zong hin minmei pin ah niceu um ko lo fo ti te kha ka hun tarmi a si i kannih zumtu mi hna kan caah cun kan nunnak ah harnak phunphun kan ton ṭheo. Cu harnak tiang lawng kan hmuh si si ahcun na nunnak ah zumtu na sinak teinak ding ka hmuh na si kho lai lo. Kha na nunnak harnak na timi hna pawl na hnawh buaibainak minmei chahpi kha makha pinlei ah khan Pathian um ko ti ṭha tein na theih i a ka daw tuktu Pathian um ko ti kha na zumh i naa nunpi khawh si si ahcun zumtu teinak na hmumi zumtu na si ko lai ti te kha ka kha hun chim ka duhmi si. Hi tuzarh hi lunglawmh kan chimnak zerh lunglawmh kan chim zerh a si bantukin caan tampi ah Bawipa kaa lawm ti hei ti tiang ti cu a fawi ko. Asinain kan i lawm tiah kan ti tikah khin atu ah vawlei cung bawi kan hei ton tik hna zongah Bawipa kaa lawm ah mihmui pa kaa lawm rian na kan pek caah kaa lawm tiah kan va ti tikah khin kan kaa te lawng kan kan lo kut put te lawng kan va put kan lawm ee ti kan ti. Hi hna zong si ko hi sa cang nin kaa lawm tuk kan ti si zeimaw te khi kan vai ti kan pek ta. Hi khi bantuk hin Pathian zong hi pekmi rak ngeih a duh ve mi si. I cacun Laitlang lei cun ka chim cang kha lo chuak chungin tisik an hnah a ṭha bik bik kha kan rak pu ti cu kan i lawm ee tiah kan ti kha a si. I Thanksgiving timi Mirang holh Mirang bia hi khoika in a rat kan ti si ahcun US in America in a rami a si. I nini cun November thla a zarh linak i cucawn nilini lengmang ah hin Thanksgiving Day cu an tuah. I an an tuah cu Turkey vasa le cun maipum an chuan i cucun an tuah i nai cucawn nilini kha an cu an tuah kan kha si. I kha khan an tuah i asinain kan nih cun zarhpini ah kan hman lai kan ti Bawipa sinah kan lawm ti kan kan nih cun zarhpini kan hman. I mah kha Turkey vasa le mai i an tuahmi zong kha khuacei ah thawk kan i si ahcun atu America ah khin Red Indian pawl an rak um. Indian mission pawl khi an rak um i Mirang pawl nih an va lak ve tikah Annih Mirang pawl cu an rak rak ṭhangcho ngai cang mi a si tikah dumhau lo te hna tuah a thiam cangmi kha a si. I cu tikah cun an va phan i dumhau an tuah lo te hna an va tuah i cu tikah kha an lo tuahmi pawl kha theitlai a hun ngei i an hung zun tikah khan atu thla an hung zun tikah ah Pathian sinah kan i lawm an ti i annih kha Khrihfa cia an rak si caah kha ram ngeitu hna pawl Red Indian pawl kha an kawh ve hna i an auh ve hna i rawl an i hrawm hna i Pathian an bia ti hna i cucu aa thawkmi a si an ti i nihin ni ahcun an miphun pi puai ah ni sunglawi ah an hmang cang ti kha an hmuhmi a si i kannih Khrihfami hna ca zong ah kan Baibal ca chung zong khan a ummi a si i nan lo nan theitlai master kha nan rak put lai tlangbawi sinah nan rak chuahpi lai i takhan Pathian sinah lunglawmhnak nan chim lai ee tiah kan Baibal ca chung zong khan a um vemi kha kan theih ciami si. I Pathian sinah lunglawmh chimnak kha pekchanhnak in kan rak kan langhternak mi a si. I Khrihfa nun hi pekchanh nun a si tiah zong kan ti khawh. Hi zeicah kan ti si ahcun Pathian hrimhrim zong nih Pathian hrimhrim zong nih Fapa Jesuh kha vawleicung misual mi hna kan caah a kan pek. Hi cucu Pathian nih a kan pek hmasa mi kha a si. Hi pekchanh nun kan timi zong hi Pathian nih a thawk hmasatmi kha a si. Hi cu khawh cun Pathian kan i lawm, Bawipa kan i lawm tiah kan hei ti ve ṭhan i cu tikah kannih nih khan kan i lawmhnak langhternak caah khan kan khan theitlai te kha kan pek ve i Bawipa kan i lawm ee tiah khan kannih zong khan kan pek ṭhan ve. Hi kannih nih kan pek ṭhanmi cu Pathian nih Pathian sin i kan i lawmhnak ah khan a hram a bunhmi a si ti kha kan hmuh khawh. Pathian nih a kan pekmi cu a dawtnak ruang khan a si. I kannih nih kan hei pek ṭhan vemi cu Pathian sinah kan i lawmhnak ruang khan a si ti zong kha kan hmuh khawh. Pathian nawlngaih thluachuah a sinak a si zia le nawlngaih lo ṭih a nun zia zong kha Leviticus dal 20 le dal ruk ah hin kan hmuh. Hi Leviticus dal 20 le dal ruk ah hin Pathian nawl hi ngai u, Pathian nawl zul u, cun nan thawhṭuannak chung tete zong khan Pathian sinah pe u ti bantuk pawl kha a um i i khatin nan tuah si si ahcun Pathian nih thluachuahnak aan pek ve chin lengmang hna lai tiah khan a kan timi um. Cuti si lo i nan pek duh lo, Pathian sinah lunglawmhnak zong nan chim lo si ahcun nannih caah cun ngaihchia ngai a si ee tiah a timi zong kha Leviticus tal kul kan hmuh. Ziah zumlotu pawl an rum tuk timi hi biahal awk nan ngei cio theu lai. Kan ngei cio theu tawn. Hi mi tampi nih ziah Khrihfami hna nakin zumlotu pawl tu hi an rum deuh ti khi an hal theu an halmi ti a si. Billy Graham zong kha an rak hal bal. Hi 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 bialeh awk hin a har ngaingai ve mi a si. Caan tampi ahcun Khrihfami hna tu hi kan re a thei tuk ṭheo tawn i zumlotu pawl tu hi an i nuam tuk ṭheo tawn. I Zeiruang ah dah Khrihfami hna tu hi kan si a fah i zumlotu tu hi an hum ti bantuk ahhin hun chim ka duh mi cu tuan lio zong kan chim cang bantuk in Pathian nih hin zeizong te a tuah khawh dih. Cu bantuk Satan zong nih hin a tuah khawhmi a tam tuk ve i a tuah khawh lomi belte tu cu mi nunnak a kan pek khawh lomi te tu a si. Satan nih nunnak a kan pek khawh lo. A zeidang cu a kan pek khawh dih ve. Vawleicung thluachuah kan timi rumnak suingun chawva zeidang dang pawl zong hi tampi a kan pek khawh ve tikah hi caan tampi ahcun kan ngeihchiah kan chawva kan timi hna pawl zong hi Pathian sin maw a rami a si silole Satan sin dah a rami a si ti hna khi thleidan a rak har tuk ṭheo tawn i cun rum paoh hin Pathian sin hmuh dih zong khi a rak si ve hlei lo i Satan sin zong in rak hmuh khawh khi a rak si ve ko ti kha kan fian. Hi cun an rum paoh khin an rum paoh khin Pathian nih thluachuah a pek hna tiah rak ti khawh mi zong khi a si hlei lo. Jesuh cu zei khuachia zong nih Pathian a si kha a zumh ve ko i a ther bak in a rak ther. Hi khuachia sining, Satan sining kan zoh tik zong ah hin Jesuh hi Pathian a si ko ti zong a zumh ve. Pathian zong nih a zumh ve ko cu. A zumh tuknak hmanh ah hin a ther bak in a rak ther. Asinain khuachia nih Jesuh Pathian a si ti a zumh komi le kannih kan zumhnak aa danmi hi zei zei khin dah aa dan kan si ahcun anih nih cun a zumh tiang lawng kha a zumh. Asinain Jesuh cawnpiakmi kha a zul lo. Jesuh chimhmi kha a tuah lo. Asinain kannih zumtu, amah zumtu taktak tu nih cun kannih nih cun kan zumh bantukin kan tuahsernak zong kan langhter. Khakha kan i dannak a si. Nihin ni ah Jesuh zumtu ka si, Pathian a zumtu ka si tiah kan ti ṭung na tein kan nunnak ah kan langhter lo si ahcun khuachia zumh sawhsawh men khi si ko lai. Khuachia nih Jesuh a zumh sawh men khi si ko. Kannih cu kan zumh tiang kha a si lo i kan nunnak tiang zong in kan hei langhter caah khan Pathian nih Jesuh nih ka fale tiah timi kan si. Cacun kan nunnak ah kan tuahsernak ah langhter hi a biapi ngai. I Khrihfami hna kan nunnak ah hin pekchanhnak kong a biapi ngaingaimi kan hmuhmi cu kan Baibal ca chungah kan hmuhmi cu pekchanhnak hi a tlangpi phun thum um. Cu phun thum cu pakhatnak ah thlaithar timi later fa timi pawl khi hmuhtermi pawl peknak khi a si. Cun a pahnihnak cu cheuhra cheukhat peknak a si. Cun a pathumnak cu mi an herhbau ning hoih in bawmh a herhmi hna pawl an herh ning hoih in kan bawmhmi hna le kan pekmi hna pawl khi khikhi a si i khikhi phun thum tiah tlang kan ṭhen khawh. I thlaithar kan pekmi te hna, lunglawmh hlu kan pekmi te hna, cun cheuhra cheukhat kan pekmi te hna pawl hi zeidang ruang an rak si lo. Pathian nih thluachuah pek chinchin a rak kan duh caah khin pek a kan fialmi a si. Kan sipuai a ṭhat chinchin nakhnga ding caah pek a kan fialmi tu a si. Cheuhra cheukhat zong hi ka pe u, cun cheuhra cheukua in nan rianṭuannak ah thluachuahnak aan pek chinchin hna lai ti kha Pathian nih a kan timi a si. Hi mi an herhbau ning hoih in biapek va bawmchantu hi Jesuh nih biapi tein a chim ve lengmangmi a si. Hi khikhi zei can ah a chim kan ti si ahcun khiti nan pek a si si ahcun hi vawleicung kan nun lio te ah kan thinlung chung te hin Pathian bia a um i cun kan thinlung chung hin lawmhnak nuamhnak a um i hi vawlei kan nun lio hrimhrim hin vanram nun kha kan pehnak hnga ding caah khakha Jesuh nih a kan cawnpiak mi a si. Cun biapi taktak a si ca zong khan khakha nan tuah a herh tiah Jesuh nih a kan cawnpiak mi a si. Hi caan tampi ah hin kan nunnak ah sunpar zatlaknak kan ton ṭheo tawnmi hi zei ruang ah kan ton ṭheo tawn? Zei ruang ah kan ton ṭheo tawn kan ti si ahcun thlaithar hmuhter mi hna kan pek lo ruangah cheuhra cheukhat te kan pek lo ruangah hin kan nunnak hin sunpar zatlaknak kan ton caan caan tampi um cu. Kan hei ton caan khi a phun aa dang cio. Sunghbau bak kan sunghbau caan zong um ko lai. Cun zeihmanh ṭuan kho lo i a kan tuah caan zong um ko lai. Pathian dan kan tat ning te khi aa I kha pawl kha zei caan si cun Pathian cu nahchuah a ngeimi Pathian a si caah a si. Satan nak ka daw deuh hna seh ti a duh caah kan si. Hiti ka cawnpiak hna nak hin kei keimah sin ah an rak kir ṭhan hnga maw ti kha ka ruah caah zong a si. Cun caan tampi cu cheu hra ah cheu khat amah pek ṭhan dingmi kha kan sian lo ruangah cheu hra cheu kua tu a kan lak piak caan zong um theu tawn. Cheu hra cheu kua hi an sian ngai ko rua hi cheu hra cheu khat an sian lo si ahcun cheu hra cheu kua tu hi lak piak hna lang tiah a kan ti caan a kan lak piak caan tak um theu tawn cu. Khan khan ai se hi thing kan si ko eh thla kan cam piak lo ti te na cu. Makha zei ruang na si a hram ṭha te cuanh si ahcun zoh si ahcun kanmah kan duhmi kan zul ṭhanmi si cu. Cun kha bantuk i um lo caan zong um ve ṭhiamṭhiam. Job bantukin kan sual lo bupi zong in kan cungah Pathian nih rian a ṭuan caan zong hi um ve ṭhiamṭhiam. Cun caan tampi ah Pathian nih keimah lei hin thazaang chuah deuh hna seh tiah a kan ti caan zong a um ve ṭhiamṭhiam hoi. Ti kan khan Pathian a rianṭuan dan tu hi cu ruangah kha ruangah ti kha fiang tein chim awk chim khawh dih tu hi a rak si lo natein kan Baibal ca kan zoh si ahcun caan tampi ah sunghbau tlaknak le ngaihchiatnak kan rak ton caan hna hi Pathian nih kan cungah a tuahmi le keimah lei ah i mer hna seh, keimah lei ah thazaang la hna seh tiah hun kan tinak te hna pawl zong kha kan hmuhmi si ṭheo tawn i cacun cheuhra chikkhat pek le thlaithar hmuhtermi pawl pek te hna zong hi daithlang hna hna usih. Hihi kan sipuai hi a ṭhatnak hnga ding caah Pathian nih a kan duhpiakmi pe hna seh tiah a kan fial bakmi hna zong kha an rak si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah na ngeihchiah chawva pawl hi thlaithar le cheuhra chikkhat na pek lawngah Pathian nih thlua an chuahmi si hna seh. Cun ni ni ah na ngeihmi ka chawva ka thilri cu khai na timi na ngeihmi pawl vialte hi Pathian nih cheuhra chikkhat ṭha tein na pek ruangah hmuhtermi ṭha tein Bawipa kaa lawm tiah na pek ṭhanmi ruang i thluachuahnak aan pek chin lengmangmi khi siseh ti kha chim lo ṭhan ko. Kan ngeihchiah kan chawva kan i timi hna pawl hi Satan sinin a rami si hlah seh. Kha pawl kha ṭih kan caah ṭha lo. Cheuhra cheukhat ṭha te kan pek ruangah Pathian nih thluachuah a kan pek chinchinmi pawl kan ngeihchiah chawva siseh. Cun kan hmuhtermi hna pawl kha Pathian sinah kaa lawm tiah kan hei ti ruangah Pathian zong kha a i lawm ve i thluachuah a kan chap chin lengmangmi kan ngeihchiah kan chawva kan siseh. Khakha Pathian nih a kan duhpiak takmi si. Kha bantuk thil caah khan kanmah zong kan i lawm i Pathian zong aa lawm ve. Cucaah Khrihfa kan si ahcun thlaithar le na terfa hmuhtermi cun cheuhra cheukhat pe usih a herh ning in mi bawmhchanh zong kha Jesuh nih a timi zong kha kha zong kha daithlat hrim hlah usih. Cun kan Khrihfabu in pakhat te vun chap ka duh ṭhan dingmi cu nauthar apnak thlacamnak kan tuah tikah khin khi tikah khin hika hin pastor te nih thlacamnak kan in tuahpiak hna tikah nauthar apnak kan tuah tikah khin tuah hrimhrim u ti fial kan duhmi hna cu raithawinak ding caah khin hlan lio ahcun laileng le tho kan an rak pek i kannih chan tu ahcun kha bantuk kha si ti lo i khuate kan rak um lio Laitlang kan rak um lio ahcun raithawinak can ah khin ar hei bantuk te kha an rak i put. Cun tangka a ngei lomi nih cun tangka te zong kha i put i khan rak pek ta kha a si. Hi kha bantuk te kha tuah ṭhan u ti kan duh hna. I Chin House i kan i dahmi pawl khi khi cu vei kha bantuk khan ret hlah u. Khi cu Pathian sin kan i lawmhnak puai kan tuahnak ah hin kan chiah lai. Raithawinak ca taktak ahcun hika cun ar awk um lo si ahcun vei thongthla te si zong maw thonga te si zong maw cawm te chia law mah kha te kha rak kan pe u thlacamtu kha hi kha kha raithawinak ca nan pekchanhmi si. Kan Bible ca ning zong si. Kha kha kanmah caah ka chimmi si lo. Nanmah caah a herh rua tiah ka ruah. Kan fale te hna caah a herh rua tiah ka ruah. Ni mah ca khan mah kha hawinu cu mah kha te kha biatak tein hun ti ṭhan hna usih. Hawinu i tefa kan ngeih si ahcun kha bantuk te kha tuah ṭhan hna usih. Hawi hlan kan rak tuah lengmang mi si. I tlawmpal te khi zei thing dik kan hun dai than caan zong hi a um rua tiah ka ruah caah a hi ka si herh. I atu i hiti ka chimmi hi pastor te kan caah Khrihfabu pi caah ti khi a si lo. Hi kan tuahnak ruang ah hin Khrihfabu pi caah ṭhathnemnak tampi um ve bantukin kanmah a pe chantu hna ca hrimhrim zong ah thluachuah tampi a um caah khan ka kha ka chim ve mi si. I kannih pastor te kan rian cu Bible ca kha Bible ning tein chim kha kan rian a si. I a zultu kha nanmah rian si ve, kan zate rian kha si ve. Kan zulh lo zong khan le kanmah cung lila kha si ko. I cacun kannih cu Pathian bia ning tein phuangtu ding caah rian fial rian in kan fialmi kan si. Pathian zong fial cangmi kan si caah hin kan chim ko lai i khatlei khatlei zeihmanh i ngaihchiat lo tein cun a si khawh chungin zulh khawh le tuah khawh tlamtlinh khawh zong kha i zuam ko hna sih ti zong forhfial kan duh hna. Hi vialte hi Pathian sinin thluachuah kan hmuh ṭhannak lam a si. I a hlei in cheuhra cheukhat pek zong hi biatak tein fel ko hna sih. I hika hi cu phaisa rakawlnak ah kan hmanmi ram a si. I cheuhra cheukhat kan rak pek tikah kan Khrihfabu in pek ding si. CMC ah kan pek ding zong kha a si bantukin Kawlram lei kan Khrihfabu ca zong ah khan khiti nan ṭhencheu zong ah khan kha bantuk tu cu nanmah rian si. Asinain cheuhra cheukhat timi tu cu Pathian ta a si caah Pathian nih ka pe u a ti caah khan pe bak hna usih. Pe bak hna usih. Biakinn ah pe bak hna usih law khakha Pathian sin i thluachuah kan hei don ṭhannak ding lam a si. Cheuhra cheukua in Pathian nih thluachuah tampi pek ṭhan a kan duh. Cun kan ngeihchiah kan chawva, kan inn, kan lo kan timi vialte zong kha Pathian duhning te kan nunnak thawngin Pathian nih thluachuah a kan pek ṭhanmi pawl va si dih hna seh. Pathian sinin a rami thluachuah si dih hna seh. Satan sinin a rami thluachuah kha i ṭhuttopi i hnangampi hna hlah usih. Kha pawl kha kan nunnak caah ṭihnung ngaingai an si caah Pathian sinin a rami thluachuah, Pathian sinin a rami theitlai thluachuah pawl tu kha mah khan kan hna i ngampi hna sih law kha tu kha or ko hna sih, kha tu kha zoh ko hna sih. Caan tampi ah ting 20 kan rianṭuannak in thluachuah kan hmuh khawh tikah khin ting hnih vun pek ṭhan ding khi na caah a har tuk maw? Na caah minmei chahpi bantuk khi a si sual maw? Si hrimhrim hlah seh. Na ca i minmei chahpi a si sual si ahcun na nunnak ah zumtu ṭha na si kho lai lo. Na nunnak ah mi thluachuak na si kho lai lo. Kha minmei pin ah khan Pathian a um. Minmei pin lei ah khin niceu ti um i Pathian a um ti kha hmu peng ko hna sih, thei peng ko hna sih. Cucun a donghnak donghter ka duhmi cu Matthai thawngṭha dal ruk caang 30 le caang thumnak zawn te khi cucaah 33nak cucaah zeidang vialte nak in timi te khi vun rel ta hna usih law cun kan i thawng simnak kan donghter hna lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi Timi hna kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek thiamthiam ko hna lai. Bawipa nih kan zate a thar in thluachuahnak kan pe ko seh. Amen.